saa sya vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 3:30 wa thanthatũ wa matukũ 8 mwei wa katatũ mwaka wa 2025. Nĩna ũkethela na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko, na mbee twambe ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto nĩwamũkathĩĩa Wafula Chebukati kwĩthĩwa e ũthũkũmaa na wĩkĩĩku. Alex Nganga kumanĩa ngusanĩsyo ila syendee ũkũsĩĩwa mbungenĩ ya Kitui, ayasya nĩsyĩkwaisya Kalonzo ndaĩa. Ĩtw'ĩku mbai kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩmũkwate mbau Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte. Na nthĩnĩ wa kũtanĩa mũthenya wa aka nthĩ yonthe, silikalĩ nĩyakũlw'a ĩsũvĩe aka kumana na syĩko sya kũawa. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya, President William Ruto nĩwamũkathĩĩa ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya mĩvaka na ũsakũani IEBC Wafula Chebukati. Ayasya kana anaĩ na ũkũmbaũ mũnene na mũuu na ũla ũtanaĩ anatelemw'a kana kũthaũkĩwa ũthũkũminĩ wake. Easya Chebukati nũneekaa ũla mwaĩlu. Nake Musalia Mudavadi nĩwamũweta Chebukati kwĩthĩwa anathũkũma wĩa wake vate wia kana kweekĩa ngalĩkonĩ ĩmwe, na ũnaatĩĩaa mĩao ũndũ vaĩlĩte. Kũngĩ, President Ruto nĩwamũtũngĩa mũvea Spika Wetangula nĩkwĩthĩwa anaĩkĩĩthisye nĩveethĩwa na ngwatanĩo katĩkatĩ wa Kenya Kwanza na ODM. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Aineenea Kĩmininĩ ĩla yĩ kaundinĩ ya Trans Nzoia, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũmumaasya ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC Wafula Chebukati, President Ruto nĩwamũkathĩĩa vanene, aimũweta ta ngũmbaũ ĩkalilikana onete ya ũtelemw'a ĩnaũngamaa na mũũngamo ũmwe na kũweta ũw'o wĩanĩ wake. Wafula Chebukati was courageous and a bold leader. He could not be threatened, he could not be blackmailed. He did the right thing. And Wafula Chebukati was a man of integrity. He could not be compromised, he could not be bought, he could not be bribed. He did the right thing. And therefore, on this send-off of this great leader, great man of the Republic of Kenya, I proudly say Chebukati was intelligent, he was courageous and bold, and he was a man of great integrity. Ndeto syake nĩsyeethĩiwe ikwatwa mbau nĩ spika wa mbunge nene Moses Wetangula na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, ũla o nake wamũweta Chebukati ta mũtongoi ũnaatĩĩaa mwĩao ate na wia. Kavindanĩ kau, gavana wa kaunti ĩsu ya Trans Nzoia George Natembeya ayenda president asome kĩndũ kumanwa na vu ĩtina, vala kĩla ũsakũani ũwetaa mwanĩko. Ainengana ngelekany'o na ngalĩko ya ũlei kwĩtha matevikĩte kyathĩnĩ kyu, aimwenda mamanthe ũndũ maĩlĩte kwĩka kumanwa na ĩsomo yu. If Chebukati had not stood firm, not once, but three times in a row, then this country would have gone into chaos. So if we are sitting here in peace today, let us thank that gentleman who lies there today. He never gambled with people's lives. Hakucheza kamare na maisha ya watu. Yeye alifanya kazi kulingana na sheria. 2022 akafanya kazi kulingana na sheria. Na ukitaka kujua ustadi wake, the divided IEBC of 2022, some commissioners even thought ya kwamba nyinyi wananchi mkishapiga kura, mkachagua viongozi, kura zikifika kwa commission, wao pia wataketi kupiga kura, waamue ni nani ameshinda. Hiyo ndiyo ilileta mgawanyiko, tukawa na wale wanne, tukabaki na watatu. Hii uchaguzi mbona inatuingiza chuki sana? Mheshimiwa Chebukati akikuwa chairman, other than the personal sacrifice he made, kulikuwa na wakati nafika mahali Wakenya wamengojea results, we are on tenterhooks. Alafu mnaambia kwamba the secretariat and the commissioners are not working together. Watu wamengojea matokeo, na mambo ya uchaguzi iko na tension ile ya mwaka. Hii ya 2022, watu wamengojea matokeo, unaona macommissioners wengine wanapeana press conference pande hii, wengine wako pande hii. And all it needs ni mtu kutoa spark na dunia inawaka moto. So even as we are putting in a new IEBC, Your Excellency, because you are the captain of this country, what lessons have we learned as a country? Or we are just going through the motions? O kavindanĩ kau nake President nĩwamũtũngĩa mũvea Spika Moses Wetangula nũndũ wa kũmombany'a vamwe ta serikali na kũete vakuvĩ kyama kya ODM nĩ kana matwaĩĩsye ũneenany'a wa kũthũkũma ĩmwe kũtwaĩĩsya nthĩ ĩĩ na mbee. Na nataka nishukuru Mheshimiwa Spika Moses Wetangula, yeye ndiye amekuwa convener yetu ya kutupanga ndio tuweze kukubali vile tunaenda mbele. Hata wakati tunapanga vile Kenya Kwanza itafanya kazi na ODM, we have been convened by my brother here and myself and Musalia. Although we are engaged in many other things, they have provided leadership into how to unite a nation called Kenya. Joseph Kithengi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Ndongoi ya ala nini mbungenĩ ya Kitui, Alex Nganga, nĩwakosoa vanene mũaanĩko ũla ũendeeye kũkũsĩĩwa kyamanĩ kya Wiper, ayasya kana ngusanĩsyo ii nĩ mbanga nene kwĩ ndongoi ya kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũvangĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Nganga ayasya kana kĩĩ nĩkĩũmwaĩsya Kalonzo ndaĩa na kana atongoi amwe anene kyamanĩ kĩu ta mwene kĩvĩla wa kyama, Ngavana Malombe, me vakuvĩ kũvalũkya ndoto sya Kalonzo. Aineena kana ainengane ũsũngĩo wake, Nganga nĩwakũlya ĩtambya ya mĩtũkĩ yoswe kũmina ngusanĩsyo ii nĩ kana kyama kĩĩ kĩikakũnĩke. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Alex Nganga, na ĩngĩ MCA wa Mĩambanĩ Kitui kya Katĩ nĩwenda kyama kya Wiper na kĩla kĩthĩĩtwe na ivathũkany'o kũkony'a ũtongoi wakyo mbungenĩ ya kaunti ya Kitui mamine ithokoo isu kwa kĩla aweta kana nĩkĩkũmwaĩsya ndaĩa mũtongoi wa kyama kĩu, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩvindanĩ yĩĩ ũendee na kũmantha ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Nĩmũkwĩkĩa Kalonzo wa Musyoka ĩvu? Nĩmũkwĩkĩa Kalonzo wa Musyoka ĩvu? Nĩmwene kĩla tũkungĩe ta mbaĩ ya Mũkamba. Ave vandũ ĩnekalile nĩw'o nakũlw'a, sasa huyo Kalonzo, hata kaunti ya Kitui imemshinda, Kenya ndiye atatoboa? Ĩ andũ mambĩĩa kũtũkũlya maswali ma mũthemba ũsu. Hiyo si ni aibu? Nĩtũkwĩkĩa Gavana Malombe, chairman wa Wiper na gavana wa Kitui, aibu. Nganga aneenea kĩ kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Mĩambanĩ Kitui kya Katĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa amwaitũ nthĩ yonthe vala va kauntinĩ ya Kitui kyatwawa kũu, ĩiweta kana vai ũndũ kyama kya Wiper kĩthwa na ithokoo mũtongoi wakyo aimantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nũndũ twĩambĩĩa kũanĩka silikalĩ yitũ katonyi wandanĩ. This is media. Na kĩndũ kĩla kĩkwĩkwa vaa kĩmanyĩka Kenya na dunia yonthe. And then you start abusing the governor. Kwĩkĩa Kalonzo kĩko, nĩitũ twĩtie ũsumbĩ. Ũkwala mũkwona motoleka masyaĩ, inyw'ĩ kũya kũvya nĩko mũkwenda tũthi. Ava indovosye mwana. Nganga enda ũla wendekethetwe kwosa mwanya wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩ Mũnyoki Mwinzi kũtongea mũuo kyamanĩ kĩu, ĩweta kana Spika Kinengo kũlea kũtambũa ũtongoi mweũ wa kyama kya Wiper nĩ mavĩtyo, nũndũ mawalyũku asu maneekiwe nĩ kyama na ndaĩle kũthi ũtee namo, nũndũ wa mĩtalatala ya mbunge ĩiweta tiyo ĩna vinya kũkĩla ũtw'ĩo wa kyama. A standing order is not a law, it is a regulation. So it cannot be superior to a law. Majority leader wa Kitui County, nyeta minority leader, ũla nĩsĩ, etawa Mũnyoki Mwinzi, na mbunge tũmwĩtaa Katonyi Ũtonya. Ũneeni wake nũkwatwa mbau nĩ ma MCA anyanyai maitatĩte ĩtambya yu, meiweta kana ethĩwa spika ndeĩsa kwĩtĩkĩla ũtw'ĩo wa kyama kya Wiper, safarĩ ya kũmwĩnĩkya ĩyovo. Aya mbunge ya Kitui ĩtw'ĩkie aiti. Ayiti kũla asikalĩ moodeployiwa mathi ma keep peace. Na nĩneena atĩĩ kwasya atĩĩ, Speaker Kinengo na atavw'e mbunge ti ya national government. Mbunge nĩ ya county government. Kwoou nanenge mbunge ndaĩa na kũthi ũtwĩkĩa asikalĩ mbunge, ithyĩ tũikwenda. Wewe ni wa chama cha Wiper na tulikupatia kiti, hatukupatia ukae hapo mpaka 2027. Tukikung'oa, tumekung'oa. Na wĩovo, ma MCA mew'ĩte mena nzĩa mbingĩ sya kũmina ithokoo ila siendee mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Ĩndĩ kĩndũ kĩla nĩsĩ, kyama kya Wiper nĩkyasakũanie kyambĩkĩa ta mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ. Na vai vandũ katika katiba, katika County Government Act, one standing order yaĩtye nĩ lasima nĩtambũwe nĩ speaker. Nĩnanyuviwe na nĩnye majority leader, apende asipende. Kwoou tũũmũvembelesa. Story isu sya kũthi letiũnĩ kũvũa ngavana kwasya ma MCA nĩmakũkita na ngavana. Inyw'ĩ ene nzĩ ma Mĩambanĩ, ma MCA mwona vaa, mwona mena ũndũ na ngavana? Mwona mena ũndũ na ngavana? Ti livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga, Benson Ĩtwiku, mbaĩ nĩwamenda mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, avikie kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ vate kwĩthukĩĩsya ndeto sya ndongoi ya ODM, Raila Odinga. Ĩtwiku, ũla woonany'a wendi wake wa kũsyokethya ũtetinĩ kũkitĩa ũmbunge wa Masinga, nĩwavũthĩĩsya ala wasindanaa namo, aiweta ta matianĩte na kula nini mũno, na mbikĩa ũmũnthĩ ũthũkũmi wake nĩw'o wonekaa Masinga. Ũneeni wake Ĩtwiku wa kũsyokethya siasanĩ nĩwavũthĩĩw'a nĩ Profesa Nzioki Mũteti, ũla wĩyumĩlĩtye kuma Masinga aiweta we na mũmbunge ũla wĩ vo kwa yu Mbithi Mwalyo ta maĩlĩte kũthyũmũĩa siasa, aiweta kumana na ũalyũku wa maũndũ ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya meenda ũtongoi wa amũika. Ben Mũsau ena maũvoo. Aya maineena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa kwa Mwenga Ekalakala Masinga, ũla waĩ mũmbunge wa tene wa vaa Masinga, Benson Ĩtwiku Mbaĩ, nĩwamyenda mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka avikĩe na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ vate kwĩthukĩĩsya ndeto sya ndongoi ya ODM Raila Odinga. Ndineena vaa ndina wasiwasi. Kuti wa kula ya nemwa kĩndũ kwa kula. Kwoou twĩ vo na twĩtũkĩte ĩngĩ 2027 na tũi support Kalonzo wa Musyoka, mũikethukĩĩsye ndeto sya Raila. Raila akũne wĩa wake, athi na kũla ũkũthi. Ũtũminĩe vau na andũ ala manakũnie kula, yes, vaa mbungeni. Na mavika, twavika ĩvinda yoo tũkaneena ũvoo woo. Kwoou nĩmũkũlya, nĩva Wiper nthĩnĩ? Na nĩvo twĩka Kalonzo wa Musyoka tũteũsyoka ĩtina. Kwoou nĩũmũkũlya kwa ndaĩa, tũtetheanĩsyei, na ĩndĩ syo w'o ki, kwa vinya wa Ngai, kĩvĩla kĩĩ tũkasinda ĩngĩ. Ĩtwiku na ũla woonany'a wendi wake wa kũsyokethya siasanĩ, kũu aitangaasa kwa yu ta wĩ kyamanĩ kya Wiper, na kĩla ũkatũmĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Masinga, na vala wavũthĩĩsya ala wasindanaa namo, aiweta ta wamatiĩte na kula nini mũno, na mbikĩa ũmũnthĩ ũthũkũmi wake nĩw'o wonekaa vaa kĩlio mbungenĩ kya Masinga. Maũndũ ala neekie, kĩla mũndũ kwake vakwete title, ũtathi ũmantha vaasa na mũlĩva Kalakala kana vala vangĩ. Masinga, Kalakala, kĩlio ko kyonthe natwaa title, nĩtũmĩte mbesa syakwa. Nasyoka namũetee masukulu kĩla kona yonthe, kĩla mũndũ esomelesya kwake mũsyĩ. Kana ti w'o? Naete sitima kĩla vandũ vonthe, ve sukulu vonthe na ve nini. Kwoou maũndũ maingĩ na syĩw'o na kĩla kĩndũ kyeta masivitalĩ na aka. Kwoou maũndũ ala neekie nĩmesĩie kĩla mũndũ onthe. Na ndina wia kĩneenu. Ũneeni wake Ĩtwiku wa kũsyokethya siasanĩ nĩwavũthĩĩw'a nĩ Professor Joseph Nzioki, na ũla nĩ mũteti wĩyumĩlĩtye kuma vaa Masinga, aiweta we na mũmbunge ũla wĩ vo kwa yu Joshua Mbithi Mwalyo ta maĩlĩte kũthyũmũĩa siasa, aiweta kumana na ũalyũku wa maũndũ vaa Kenya ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno meenda ũtongoi wa amũika. Nĩmũndeete ngeana, ngasoma na ngakwata ujuzi, na mwaka wa 2027 ngooka ũmũserve ta andũ ma kũũ Masinga. Nũndũ mwalilya vala ndunia yĩĩ, amwaitũ mwĩ vaa, ala mũsyaĩte anake na eĩtu mwĩ vaa, mathika akwa. No nthĩ ĩno kwa oyuyu nĩ ya thika yĩva? Mũnyanya wa ĩva, Mheshimiwa Ĩtwiku, atiĩte 844, ũyu kwĩ CBC. Nĩwona tondũ ũmanya vala ndunia yĩĩ. Tiw'o? Nĩwona tondũ ũkũelewa. Ĩ? Nĩwona manana, matewa mpaka Ulaya. Nĩmwona Mheshimiwa Gĩtukũ tondũ ĩsomaa ngosi. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yakwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũtanĩa mũthenya wa aka, wĩtano nĩwaumw'a kwĩ silikalĩ kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya ũsesei kwĩ amwaitũ kumana na syĩko syoo sya kũawa. Kwanana na Naila Abdalla, ũla nĩ director mũnene wa ĩkundi yĩmwe yĩte ya kĩsilikalĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa, nĩ kana silikalĩ nĩyĩkusĩtye, kana nĩyĩkusĩtye mũno maũndũnĩ ma kũkitana na syĩko ila wawetaa kana aka ala mawaĩtwe vai mũndũ waavikĩĩa kwĩkĩwa mbĩnĩ aikonanw'a na ikw'ũ syoo. Angelina Musee na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala makwatĩanĩa na ikundi ya International Justice Mission, Naila Abdalla, na ũla nĩ director mũnene wa ikundi ya Sisters for Justice, nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona syĩko sya aka kũawa kĩla ĩvinda. Aikũlya silikalĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana ve na ũsesei kwĩ amwaitũ na syana sya eĩtu. Naona kwamba kwa muda mfupi uliopita tumeshuhudia vifo vya wanawake kuwekwa kwa magunia. Tumeshuhudia vifo ya wanawake kutupwa katika quarry. Tumeshuhudia wanawake wakiuliwa katika Airbnbs. Tumeshuhudia visa vya watoto kudhulumiwa kijinsia. Tumeshuhudia wanawake kuweza kuwa katika economic constraint, wanawake wamebanwa sana na hali ya uchumi. Basi tunaomba serikali iweze kuchukulia hatua ya kuweza kuipa kipaumbele masala ya wanawake. Wanawake ndo kiungo kikubwa katika jamii. Nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkusĩtye mũno maũndũnĩ ma kũkitĩa haki sya aka, vala waweta kana yu ve na vata wa mĩvĩa ĩla yaĩlĩte ya kĩsilikalĩ kwĩkasa na kũĩkĩĩthya kana ala makonetw'e na syĩko ii sya ũaani nĩmosewa matambya ala maĩlĩte. Tunaona kwamba bado serikali haijachukulia maanani, haswa katika masala haya ya mauaji ya wanawake. Maanake hawashindwi serikali kumtambua nani aliyefanya kitendo kama hicho. Lakini madamu wamenyamazia ama hakuna ripoti yoyote imetoka, ni wazi na ni dhahiri inaonyesha kwamba serikali haimtambui mwanamke. Security yetu sisi siku, yani Kenya tunatengeza namba ya mauaji kwa wanawake. Kweli ni sawa? Sio sawa. Basi tunaitaka serikali, idara maalum iweze kuiangalia kwamba yule mwanamke anayotolewa roho pale, kesho anaweza kuwa dadako, anaweza kuwa mamako, anaweza kuwa msichana wako wa kike. Kwa hivyo haya mambo si ya kufumbiwa macho. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala wĩtano waumw'a kwĩ aka kwĩyumĩlasya na kũneenea syĩko ila ikũmekũmbĩla vandũ va kwĩkĩlĩĩlya nĩ kana mavikĩe kũkwata ũtethyo ũla waĩlĩte. Wakati ambapo mambo kama haya yanafanyika na mtu anaona kwamba anadhulumika, asinyamaze, apaze sauti. Kuna serikali kama watu wa polisi wanajitolea kusaidia visa kama hivi. Kwa hivyo sisi katika utendakazi yetu ambao tunafanya na hizi government bodies, tumeona ya kwamba wanajitolea kusimama kusaidia visa kama hivyo. Kwa hivyo jambo ni wasinyamaze, wazidi kupaza sauti. Ni kuwa mwanamke hajapewa uhuru ama hajapewa wakati, hasikizwi katika jamii. Most of them wako illiterate. Sasa unakuta akijieleza, yule mwenye alimchagua as women leaders, sababu kuna women in leadership, labda kuna women representative, yeye hamuoni kama yule mtu anasema kitu tu iko kwa mentality ya mwanasiasa, yeye anasema ni siasa, labda yule mama ana support mwanasiasa mwingine. Sasa kuna changamoto sana wanawake wanazipitia kule nyanjani. O na wĩ o vo, silikalĩ nĩyakũlw'a kũkwata mbau amwaitũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nĩ kumana na mathĩna ala mamekũmbĩlaa. Wito wangu kwa serikali ni kuwa waweze kuempower a woman with disability, kwa sababu wanawake wenye uwezo maalum wanapitia dhulma double kushinda wenye hawana ulemavu, na ndio maana unapata wengi wao wanaachwa na watoto, wanajikuta wanaombaomba. Yet serikali ikitupatia nafasi ama uwezo wa kufanya kazi, sisi pia ni watu na tunaweza kuwa viongozi wazuri sana katika hili jamii. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũvika vau, mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, No nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa aka nthĩ yonthe, kĩla kyatwaĩw'a yelanĩ ya aka ya Wote, kana Women Remand Prison. Director wa KEMRI Damaris Maweu nĩwathuthya avungwa ma aka kwĩnenga vinya na kũtũmĩa ĩvuso yĩla me yela kũkwata movundĩsyo me mwanya ala matonya kũmatethya maumaalũka. Damaris eatanĩte na County Commander Christine Mutisya na ũtongoi wa yela yĩĩ ya aka. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Makueni Women Remand Prison. Kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa aka vaa kyakũnĩka kwa nzĩa ya kũmathuthya amwaitũ na eĩtu ala movetwe vaa. Ũneeni mũnene ne wa kũmathuthya metĩkĩle kwĩyenda na kũmanya kana mena ĩvuso ĩnene ya kwaĩlya ũnĩ woo me vaa nthĩnĩ wa yela yĩĩ na nza wa yela yĩĩ. Na twamea mekĩwe na stigma nĩkwĩthĩwa kwenda kwa Ngai nokw'o kũseo, na syonthe na mavinda nĩ sya Ngai, maithe vava in their entire life. Mũandu Damaris Maweu, na ũla ĩngĩ wĩthĩwa akĩumya ũtethyo wa syĩndũ kwĩ amwaitũ aya, nĩwakathĩĩa ũtheu wa yela yĩĩ vamwe na ũngamĩi wake, akĩweta kana silikalĩ nĩyonanĩtye wendi wa kũsũvĩa avungwa. Andũ avungwa me kũkũ prison makew'aa no ta me o mũsyĩ, nĩkwĩthĩwa nĩnoona they have very nice balanced diet, na kyu nĩ kĩndũ ngũtũngĩa silikalĩ wa county na wa national government, nĩkwĩthĩwa nĩmanengete kipaumbele prisons ĩvinda ĩseo na ĩvuso ĩseo, wĩse kwĩthĩa mena good facilities, na nĩnĩsĩ avungwa aya, Ngai ĩvinda yoo yavika, nĩnĩsĩ makathi makwoo na mayũngana na family members syoo. Nĩwathuthya ĩũlũ wa aki sya aka kũsingatĩwa, kũu ĩngĩ akĩumya ũkany'o ĩũlũ wa syĩthĩo imwe na ila syendaa ũvathũkanu na aki sya mwana mũka. Tunaulizwa, what are we doing kupandisha wasichana? Tunawapatia the same platform ndio waweze kufika. Ni shida gani ziko kwa wamama ambao inawafanya wasifikie pahali wanaume wako? Tujiulize maswali kama haya. Kuna cultures zingine ambao zinafanywa pia ambao zinarudisha sisi nyuma, kama kutahiri wasichana, ndoa za mapema. Ndoa za mapema, si ndio? Kwa nini tunaolesha wasichana wetu mapema? Hatumpatii nafasi. Wazee, si umesikia nikisema wazee? Mũũngamĩi wa yela yĩĩ nake Alex Kazungu nĩwendaa aka manengawe myanya ya ũtongoi, kũu akĩweta kana aka nĩmakothete kwonany'a ũtongoi wa w'o vamwe na wa kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ. Tunasema kwamba let the community give the girl child opportunity to serve, kwa sababu statistics inaonyesha ya kwamba ladies are better leaders, they have a humane heart, hawakuli kumaliza. Kwa hivyo tunapenda ladies, we are supporting them as men. O ta ũu Damaris nĩwathuthya ndongoi sya Ũkambanĩ ila syĩ ivĩlanĩ kũlikana na ngwatanĩo ĩla ĩseũviw'e ya mũsumbĩ kana President Ruto na ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga. Na nĩthuthya nĩkwĩthĩwa yu silikalĩ yu nĩtwosanie kana twa unite ĩmwe, twalikana ĩmwe, President witũ, the Excellency William Ruto, na his Prime Minister Raila Odinga nĩmakwatanie silikalĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ta nzĩa ĩmwe ya kũtanĩa mũthenya wa mwaitũ na eĩtu, mũvĩa ũte wa kĩsilikalĩ kaũndĩnĩ ya Makueni nĩwatambũka sukulunĩ wa sekondalĩ wa eĩtu wa Greenland Girls kũya Mwĩtasyano Kibwezi na kũmatwaĩa mĩthĩnzĩo na syĩndũ sya kũmatonyethya kĩsomonĩ, o ũndũ ũmwe na kũĩa syana syoo ila syĩ ũkũũ mũnini. Aineena ĩtina ũtongoesya kyathĩ kĩĩ, director wa mũvĩa Mũwandu Jacqueline Mutiso nĩwasya oose ĩtambya ya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a aa mena ũtonyi ona yĩla matena ũkwati, kĩndũ kĩla wĩna mũĩkĩĩo kana nĩkĩũmatonyethya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ kĩsomonĩ. Na ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũũngamĩi wa kĩsese kĩĩ kĩla kĩsomethasya eĩtu ala masyokete masukulu mamina kũsyaa, Mũwandu Caroline Katheu, aiweta ta mena mwolooto wa kwĩka nesa oyu na ĩvindanĩ yũkĩte. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Jacqueline Mutiso ĩneena nĩwaweta ĩtambya yĩĩ yake ũthotheiw'e nĩ vata wa kũendeea kũthuthya amanyĩw'a ala manengetwe vuso wa kelĩ kana second chance ya kwĩkĩa mũsingi mweũ thayũnĩ wa mathayũ moo. Aiweta kĩĩ nĩ kũendany'a na kĩeleelo kya mwaka ũũ kya kũtanĩa mũthenya ũũ wa aka ndunianĩ, kĩla nĩ kũĩkĩĩthya wĩananu wa mĩvaĩ yonthe. Nilikuwa nimeonelea ni vyema zaidi niwapee sanitary towels, pampers za watoto wao, sabuni za kuoshea, mafuta ya kujipaka, hata wao wajione wa heshima. Wakati mwingine watoto kama hawa wanajipata wameshikiliwa chini sana, wakati wanajipata hawawezi pata hizo vitu, na kwa mara mingi wataacha shule na wataona wao si wa maana tena. Caroline Katheu, ũla nĩ mũsyaĩĩsya wa amanyĩw'a ma sukulu wa Greenland, nake ĩneena nĩwaweta kwĩsĩla kĩthito kya kĩeleelo kya kũtanĩa mũthenya ũũ wa mwaitũ mwaka ũũ, amanyĩw'a moo nĩmathuthĩka kwĩyĩkĩa na kwaĩlya maisha moo ma ũnĩ. Siku ya usoni tunaporejea kwa wasichana wetu na jinsi wanavyojirudia katika maisha yao, maisha yao yatakuwa mazuri na watasoma. Hapa tutapata madaktari, tutapata maloya, mainjinia, ni kwa maana ni wasichana werevu sana na wamejitahidi kwa kila jambo. Ndeto ila amanyĩw'a aa maikwata mbau nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ namo sukulunĩ ũũ wa Greenland. Furahia siku ya leo kwa kutambuliwa kama young woman. Me being a teen mother of two, I was blessed with two kids when I'm around 19 and 20 years. Nashukuru Mungu for giving me a second chance of being in Greenland Girls, and I appreciate being noticed today to celebrate the International Women's Day. Inanipea motisha kuwa, since I'm a teen mother, I'm a woman, na I'm so glad to be recognized by the government and also the other people in the country. Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa eĩtu wa Greenland Mwĩtasyano Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, ene nthĩ kĩsionĩ kya Kwandeke na mawĩthyũlũlũko mayo kũya Matũngũlũ nĩmenda MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzaulaki vamwe na ovisi wa mũyũmbe wa Matũngũlũ kũsukuma mĩlatĩ ya maendeeo na kũkĩlya ũkwati na waĩlu wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Maineena ĩtina wa ũtwaĩĩsya syĩkalo sya kũneenanĩsya maũndũ ma maendeeo meweta kĩsio kĩĩ ta kĩvathũle kĩ maendeeo ĩvindanĩ yĩasa na mũno ngalĩkonĩ ya kũkwata mwaki wa sitima na malelũ, kĩndũ kĩla kyonzetye maũndũ moo. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Maineena ĩtina wa kũtwaĩsya syĩkalo sya maũndũ makonetye maendeeo, maweta kana thĩna mũnene ũla ũkumbĩlĩte kĩsio kĩĩ nĩ wa sitima, na mekalĩte myaka mingĩ me kĩvindunĩ na maũndũ kĩvathũkany'o ta kĩsomo kũendeea na ũtambaĩka. Wa sitima, nĩtũvikĩtye mũvaka kwa MP, Mister Mule. Nĩtũneenete ĩũlũ wa sitima mara maingĩ mũno. O na ithyĩ mwene tũkoka personally vala ũĩ, twĩũtavya ũvoo wa sitima. Na watwĩa kana budget ĩla ĩkũka, twĩthwa twĩ nthĩnĩ, nĩ myaka 3 mĩthelu. Yo budget ĩsu ĩ, ko yĩkawa ĩtina wa ĩvinda yĩana ata? Yeah. Kwoou ĩ, ndũtũetee sitima, nũndũ ĩtwĩsĩ ve last miles ila twaĩle kwĩthwa twakwatie, tũũngeme ũu, vai kĩndũ kĩendee. Myaka 2 mĩvĩtu, ona Transformer ĩno nĩyookie yachenjiwa, yaĩ three phase, yooka yooswa yatwaetewe single phase. Twakũlya-ĩ, tũetewe single phase nĩkĩ na ithyĩ twĩ na maũndũ maingĩ ala tũtonya ũkũna na three phase? Tweewa sitima ũũ wĩtũmĩka. Kwoou o naitũ twĩona o na ĩno ĩngĩ ĩkooka kwoswa nũndũ o naw'o wĩtũmĩka. Aya, syana sitũ syĩkalaa kĩvindunĩ. Ve masomo ala syaĩle ũsomwa na sitima. Kuma yu myaka ĩlĩ, the school soft materials maimonaa nũndũ kwĩ sitima. Kwoou tũyũkũlya-ĩ, twĩenda ũtethyo kwa ithyĩ na syana sitũ, nũndũ vandũ vate kĩsomo, kope andũ. Kwĩthwa matũanĩte na kĩtheka kya Ũndũmwe Samburu na kĩla kĩkalaa nyamũ sya kĩthekanĩ, meweta syĩthĩwa mũisyo kwoo masaanĩ ma ũtukũ, na ĩngĩ kũvĩvũkya indo syoo, na mwene nĩ kwĩkala na wia yĩla me kĩvindunĩ. Actually, this area is so dark. We only use solars, and when it is cloudy, the solars go down. We are bordering the national park Ol Donyo Sabuk. But mbiti syumaa vaya kĩĩmanĩ, nũndũ kwĩ kĩvindu, ikoka kũu kũkua malondu. Ya, yu kwoou ũkethĩa twĩ thĩnanĩ. Kwatuka sitima nasyo, twĩ nasyo. Kwĩmbwaa kwĩ na thĩna mwingĩ mũno, o tondũ mweew'a vaaya twĩ na Ndũnyũ Sabuk. Saa ingĩ ona ĩĩa ũtukũ tũkakũlya nĩ iũlika, nũndũ kwĩ na kĩvindu. Syalika syĩko syose syĩndũ sitũ. Kwoou twĩkũkũlya anene maitũ ala twanyuvie matwĩw'ĩe ũtei. Maw'e ũtei, maw'e wendano. Ko twoolile, ko tembwa twoolile tũtesĩ. Yu ĩ, ũseo wa anene maitũ ti matũtethye na ithyĩ twĩw'e mũyo. Vaa nĩwetaa amwe maiweta vathũle nĩ ũtongoi wa kĩsio kĩĩ kwĩthwa atongoi mateũthĩnĩkĩa maũndũ ma vata kana kũsukuma maũndũ ala makonetye mwene nthĩ. Eka nĩ address MCA. Nĩtwaũsakũie. Na twaũsakũie kĩtumi. Na kĩtumi nĩ maendeeo. Kuma ĩvinda yu yonthe, vaa tũkwona twakũniwe ĩmwe twĩ vaa sukulu, watwĩa nũkũka kũseũvya, nũkũka kũete machines ũke barabarani. Na kuma ĩvinda yu nĩ myaka ĩlĩ mĩtheru, waendie ĩmwe, tũyaona maloli, tũyaona chochote. Ya. Kwa hivyo, twĩ nthĩnĩ wa state ĩsu. Sukulu itũ no ĩĩ vaa, kwĩna twana twa chekechea. Ĩla kwaua, kana ti kũlika mũtaũnĩ wĩvĩtĩtwe kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩvĩtaa vaa ta silanga. Yu mwa twĩw'ĩei tei. Aku, ithyĩ no twĩ makũlyo maitũ twĩkũlya-ĩ, no twĩ Akenya, no tumasya koti. Mara maingĩ twĩtanĩte mĩkutano mingĩ kũu ĩũlũ wa barabara to, na twĩonaa vai mũnene ũka, MCA tũkamwalika. Ndoka, MCA, MP the same. Now, let me appeal to our governor, mwĩĩtu witũ. I know you might not know what is on the ground here. Tumekubaliana grading imeinama hapa. Ĩkũlyo yitũ, mwĩva, mũyũke mũtũtethye, nũndũ twamũsakũie kwa itumi isu, nũndũ kĩsio kĩlembe ta kĩĩ kĩte na nzĩa, na kĩte na sitima, na kĩte na kĩw'ũ, andũ vai maendeeo tũtonya kũendeea. Ĩndĩ ithyĩ, syĩndũ ila tũkwenda nĩ nzĩa, nĩ sitima, na kĩw'ũ. Vau vangĩ, mũkesĩa economy vai ĩtũũseũvya, nũndũ nengĩ ko andũ ma vaa ti atulu, nĩtũĩmaa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Saa 4 na ndatĩka 4, mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti na vamwe na Sharon Ndinda, tũikwendea ũtukũ wa kwaĩla.